Apa waya sila juan licit. Anaman tadi bani. Nadi amale barin siwuma. Anaman tadi bani. Nadi amale barin siwuma. Aku baca kata orang kama puta. Wakati la pohon anaman bani. Anaman tadi bani. Nadi amale barin siwuma. Anaman tadi bani. Nadi amale barin siwuma. Sebubu sena sela juan juga sehana utidinya sope. Sebubu sena sela juan juga sehana utidinya sope. Anaman tadi bani. Nadi amale barin siwuma. Anaman tadi bani. Nadi amale barin siwuma. Yeke sekula kula song. Segura Desibeye women How be very Move Anadi Mavoda Yeke sekula kula song. Segura Desibeye women How be very Move Anadi Mavoda Chimele kwa zima bibadu melang jokolo mangi kira malimana kile baka mole mari batshana kile baka sona phikisa bosibu phikisa banna se a khotsetswa ditole lotaka go mo ya moshate le botha go tla le matlo a le phega ditwa male pale fina patuwe le fosa tantsi phikisa banna ditutwa male pa bana mamelang ke alphabetical le ditlhakutsa sete lengwalo le na khwaile mo balla le fita le kwiting ha bo se matcha Amale pa bone o alalaza o khotofia le khala o se khwai le tsa go ka tsa tholo le padile mathega le nyatsa male pa khwaitsia ba ka po jo go ba le ke hana khale mo ye ke se kula lohong Segura Desibeye women How be very Move Anadi Mavoda Wana metsi a madiba dimele se bolele siba Zarula Ibango Ajizale Angalia Zanse Alemedadi Medowaito Ido Azale Sunduru Kile Mamela Wana metsi a madiba dimele se bolele siba Zarula Ibango Ajizale Angalia Zanse Alemedadi Medowaito Ido Azale Sunduru Kile Mamela Lesotho a le hloka ke a falla ya Italia we ya mafofane bouta motho ga ntja wa makgwa ya America di kepeng kwana empa ke batla le tsebe ga malepa o buisa ka le qala geme le qala dula gata la molomo le ge le khopwa ke le feke tsebe mpontshe ngwa tsela mo tsamai ba gata ngo tseba ntatima Wana isiri. Batho ba gata ngo tseba ntatima fota ba lebe Wana isiri. Bina tsa ke tua tsa le kholo ka ge twa chimele tsa tsile gapame se bolelwa o thutumetsa lenyatsa o bua ka pele o re se ja kgosi se khwama le ga malepa tsamayang le khutla ka pele maya ke maboya bontate ke khutla ke khotsa se agilege bohodi ya lenyaya le a koloba ke gontamete ke tegapa khuti batho ba gata ngo tseba ntate mafota ba lebe Wana isiri. Atangana
ela batangana baliambo o batangana baliambo oyo oyo o batadamu ziwale ladela batangana ela batangana baliambo batangana baliambo oyo oyo batadamu ziwale ladela ela batangana baliambo batangana baliambo oyo batadamu ziwale ladela sebakwa sa kitase makatse ke tsa phega le go tlola le dula diphoko ke tsa kgwa di bokgwa ga le tsikinya ga itse male pale dula le tseba ke senya ma ya diphamola ntota ke kwala go letsa le tsoba se khwai ke bua pepenene ke motobisha bo khala ja se santi o itshile tsela ditaba tsa tsela di batla ga mano a male pa o di mola makgotha tsa tla ke se khwa ma o re tsela di a fapana ke tsa tseleng tsa meshale madimo ke tsa tokong kwana ke tsa fokisa tlo kwa se di khatime khiwa khatsetsa ke bone ha ba khutela makokong ba betsa ka mare makekwa tjeka